Moilan khülam hei. Ata Pangmu Juwang she mingnang. Tao Sunday School me 2014 me join ne mengyangki. Tenyih intermediate class me ngohnang. Sunday School te peipu kaiye, but Konyak ngao hei Bible pungao lili ütam shinge yahpu ngohnang. Hüyange shimnyu shimpa ümei tüonang. Mengpu wanglam hei society jeng ülam nge oknang. Tenyih-o Kohima Bumeinok me World Sunday School Day taitam me onge yong mongmeiye teinang. Kahwang te-o minyong phanang. Kahwange mongpu lam me jonglak jingne, chingmei lam linge Sunday School Department hei toman toishao lili jingne yoppu me teijam moha. Kahwangpa-e moilan moiman pha. Üngao halan ngelaknang.